en tutkulu, en aşık çifti Kenan Doğulu ve Beren Saat. Önce eşini öpücüklere boğdu, sonra kayınvalidesine sıkı sıkı sarıldı. Peki ya, gizlice boşandılar iddiası? İşte Kenan Doğulu'nun yeni yılı Kıbrıs'ta karşıladığı gecede 2023'ün son dedikodusu 2024'ün ilk dakikalarında cevap buldu. Evet, biz de çok güldük onlara. Söylenen o ki ünlü şarkıcı eşi Beren Saat'le gizlice boşanmıştı. İşte bu iddia sorulunca Kenan Doğulu'yu aldı bir gülme. Yani kim o mesela şey de olsa boşanıyorlarmış falan da gizlice boşandılar yazmış birisi falan. Çok noktalı filan. Çok komiğimize gitti. Aa boşandık mı ya falan. Biz de şaşırdık kardeşim, yok öyle bir şey. Her fırsatta gülüyoruz yani. Ne yapalım. Böyle bir şey olsa söylemez miyiz? Biz kendimiz açıklarız zaten. Boşanma iddiaları cevap bulduktan sonra gelelim eşi Beren Saat'in kendisine rakip olduğu albüme. Beren'in albümü çok güzel oldu. Geçtiğimiz hafta bir klip çektik Los Angeles'ta. Yakın zamanda seyredecek inşallah. Bilindiği üzere Beren Saat bir süredir çıkaracağı İngilizce albümün sonuna geldi. Merakla beklenen albümün detaylarını Kenan Doğulu paylaştı. Sürprizlerini kaçırmak istemiyorum ama kendi besteleri Beren'in hepsi. Hepsi İngilizce. 6 tane toplam şarkı var şu anda. Albüm olarak çıkacak. Ben sadece şarkılaştır, yani şarkıların aranjmanlarını yapıp hani hayata geçmesini sağladım. Yoksa kendi besteleri, kendi sözlerini. Los Angeles'a klip çekmek için giden Beren Saat'e ne yazık ki Kenan Doğulu eşlik edemedi. Yeşil kartı iptal edildiği için gidemediği öğrenilen Doğulu haberleri doğruladı. Uzun hikaye yani, kimse ilgilendirmez ama. Hayal edelim diye. Green Card'la giriyorum ben normalde. Green Card'ın süresi dolmuş 2,5 sene gitmediğim için. O yüzden gidemedim ama şimdi yenilenmesi için o süreç başladı. Evet, yeşil kart diye bir şey. Diplomat falan değil. Yani. Belki kendisi de oyunculukta eşine rakip olurdu düşüncesiyle mikrofonlar uzatıldı. Ancak Kenan Doğulu'nun hiç ama hiç niyeti yoktu. Çocukluğumdan beri sürekli var bir teklif ama hiç böyle içime sinen, cesaret edeceğim bir şey olmadı açıkçası. Çok iyi bildiğim bir şey değil. Benim hafızam biraz zayıf, şarkı sözlerini bile unutuyorum. O yüzden o uzun tiratları falan nasıl ezberlerim bilemiyorum. O hep benim gözümde büyüyen bir şey. Hafızam iyi değil açıklamasıyla biraz endişelendirince Doğulu, akıllara ilk gelen unutkanlık mı başladı sorusu oldu. Yok yok, hayır, çocukluğumdan beri öyle. Yani şey, kısa hafızam benim biraz zayıf. Şarkı sözlerini falan hala yazıyorum. Kendi şarkılarım olmasına rağmen unutuyorum. Tabii 500 şarkı olmuş, orada da hak veriyor insanlar bana sağ olsunlar. Ama uzun uzun senaryo ezberlemek biraz beni yoruyor. Zor geliyor açıkçası. O işe çok takdir ediyorum, yapabilenleri. Kenan Doğulu kostümleriyle de her zaman ilgi odağı. Yeni yıl sahnesi için tercih ettiği beyaz takımı yine kendisi için özel tasarlanmış, belli ki Doğulu kıyafetlerine en çok harcama yapan isimlerden. Harcıyorum herhalde, en çok masrafım o ama enteresan bir şekilde kıyafet masraflarımızı biz gider gösteremiyoruz. Buradan da şikayet ediyorum. Kenan Doğulu her daim aksesuarlara da meraklıydı. Bilindiği üzere 90'lı yıllarda güneş kolyesiyle özdeşleşmişti. Ne var ki son yıllarda ilgisi yüzüklere kaymış. Evet, sonradan yüzük takmaya başladım. Aslında ben hep küpe, Barış kolyeci falan Barış abiye bağladık böyle. Artık Kenan Doğulu'nun Kıbrıslılarla buluşma zamanıydı. Tüm enerjisiyle sahnedeydi Doğulu. Sadece şarkıları değil, sahnesi de rengarenkti. Kenan Doğulu sahnesine karlar yağdırırken gülücükleriyle kalbini ısıtan Beren Saat de en ön sıradan eşini hayranlıkla izliyordu. Saatler 00'ı göstermek üzereyken Kenan Doğulu başladı geri sayıma. ...2024'ün en romantik, en tutkulu, en aşk dolu anları da geri sayımdan hemen sonra geldi. Önce uzaktan öpücük atan Beren Saat, hemen ardından eşine ulaşabilmek için kalabalıkları yardı, önüne çıkan engelleri aştı. Ve işte o an, hava buram buram aşk koktu. (Gülüyor)
Beren Saat hemen ardından kayınvalidesi Serpil Doğulu'nun yanındaydı. Bir dönem gelin kaynana çekişmeleriyle adlarından sık sık söz ettiren Beren Saat ve Serpil Doğulu 2024'ü kucak dolusu sarılarak karşıladı.